Tahukah kamu bahwa burung kolibri adalah satu-satunya burung yang bisa terbang mundur? Keunikan ini terjadi berkat struktur tubuh dan sayapnya yang sangat khusus. Sayap kolibri bisa bergerak dalam pola angka 8, yang memberi mereka kendali luar biasa atas gerakan terbang mereka. Gerakan ini memungkinkan mereka untuk terbang ke depan, melayang di udara, dan bahkan bergerak mundur dengan sangat presisi. Keahlian ini sangat berguna saat mereka menghisap nektar dari bunga, karena mereka bisa tetap berada di tempat yang sama sambil bergerak mundur untuk pindah ke bunga berikutnya.